Kosturinn við heilbrigðisstofnun og þessari stærð er fyrst og fremst fjölbreytnin og líka nándin við skjólstæðingarna. Samfélagi er lítið, þannig að maður þekkir alla. Umdæmið okkar eru 5 sveitafélög sem að dekka obbana af kjálkanum og hjá okkur starfa 250 manns í svona 180 til 200 stöðugildum. Fjölbreytnin gera verkum að starfið verður ennþá meira skemmtilegt en býr líka upp á áskoranir að því maður þarf að vera á breiðum grundvelli og þarf að hafa kunnáttu á mörgum sviðum sem maður kannski ekki hefur fengið kennslu í og þá er samstarfið Landspítalann mjög mikilvægt. Við erum að fá að sérfræðilækna og til að sinna verkefnum á sem eru svona fjölbreytt þurfum við gott samstarf og þar hefur Landspítalinn reynst okkur mjög vel. Öllum okkar málaleitunum er vel tekið og þau taka við sjúklingum þegar við höfum ekki lengur tækifæri til að sinna þeim og þeir koma til að baka til okkar þegar þeir hafa fengið sérfræðið þjónustu sem þeir þurfa fyrir sunnan. Mönnun lækna á landsbyggðinni hefur alltaf verið vandamál og við höfum ekki borið varhluta af því frekar en aðra heilbrigðisstofnunir út á landi. Eins og þá eru samt 4 starfandi læknar fast búandi á Ísafirði. Það hefur reynst ómetanlegt og við fyllum upp í með verktökum og kandidátum, læknanemum og við erum líka komin með sérnámsstöð í heimilislækningum þannig að það er mjög spennandi og við erum ágætlega tækjum búin þannig að aðstæðan er til staðar. Fólk er mjög áhugasamt að koma vestur. Þetta er mjög fjölbreytt og allt öðruvísi heldur en að starfa í Reykjavík á heilsugæslustöð. Það eru greinilegir kostir við að koma út á land.